Ang tabok nokni akhole phaika sini hakotaisa hati jora ang sekal bai thanai hingke sekal naidi obli sekal sekal bai ang sini hakotaisa hati jora thanai oja hingke gari kai munugo thanai sekal bai bo thangmano munugo kai topung mane ang sekal bai thanai sekal bai thanga bisi lengo hingke sini hakotaisa hati jora sekal bai thanai sekal bai thangoi ojangkai munukai gari kai thangsenani agini Samsung M35 abo kesa yakobli kaljangmai display thangoi abo thanai robbar tenai rojak tini budbar hingke koidin nokha 10 din kakha pura 11 din kakha hingke tini thainai ganai sadi salamka salamyako yang tak je video khaine abo kom dami se ar lamani 12000 dami imbo Samsung no Samsung lai kaya ani mobile agini M35 Samsung abo salamidi pekha tini thainai ganai tabo kaya ang lampara dogan of hai sokoi ja lampara dogan kia laika manai di lampara dogan laidermni rabar bagan or hai sokoi ka sini hakotaisa bazar sakibo ang video khainai ang tini paran simi direct monugo phaika ani mobile M35 lamani matur 3 mas pase obo yakopli kalai jagoi display thanjagoi obo naina phaimani ang to monu bazar no naiti kai salam jako surumo hojak phayako hinisago kai aro sangni salto rong manai singnai oboni bagang ta hakotaisa hati thansinai thangka aro video khai ang no hakotaisa hatini video khai Lokai hakotaisa hatini muidugan ang tawar phai sopaika naidi kakulo dormai dam dormai 60 টাকা 40 টাকা 60 টাকা abhai kakulo 30 টাকা akan hingke 340 280 abhai ang tabagaro video satong sayatong salpati video update no roi tumai ngi bagai channel katal like subscribe kinin tapalodi mohai video aro anyo koti video salpati no ang update roi tumai ani Facebook o nungka angkai like follow comment kinin tapalodi ang comment ang reply ranai ani Facebook